keraruka akaruka manyi mano minto moyo kanganga gatera mano minto wa keraruka nando mwana yo minto chip nandi mano minto na konyete sana ano mwana minto ngorralinga mwana minto naliga onyora tara kora suku kena kware ko mana isi mio korose au jenjeni skini okorose nani je ya pis kreche sare to jenje mate yung mano minto kora jena ko nyona besente aboko no kono posio tagete chundo wati weso choko chopa na secondary anda somo chibita bano bachira kana tere nchibuka bakura bamira banse bairire kandi bakure na bakungu baba uyu mbo mtenero lengwa munne turu mutanda bire nere na musugulikira sana kwa mumekenya gitari tinkunyara ngo tanya gitari hakimo mpimire taroro barwaire ngotamire gusinya ikuru kingo chikomenya kankanya umwana bakire bono wakore taigara irese inkumurangire tari kuitaba akano wa aliba mwagete bakamukura mwana kingo cha kumyoka kwa sinali akabarwa kanyara rende insala ingo ikaigana ikiro orali njenga ngaigwa abantu bawuku ene bina mete usino mwana uminto ukuri birengera byono bibacha tata na ruale to iguru mwana urwani tato kwa nje tinalengera usino mwana uminto ukuri chuma muntu nonjo bitabona ngalinga motika karire ku bijuika mwancho muligeria Inka TV ne biro binene ntuko kwaregania ndetokole turumugano kurwa ase ekenyole kikinani ikigutoka ime sub location ya Nyambogo yigotoka ime ye location ya North Kitutu yigotoka ime ye ward ya Magombo ase constituency ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigotole ase nkeyemo ase umwana omokebwe myaka 14 asiri ubugima bwaye ase nchereta manyekaini buya na nyuma yaye ise umuibori gosiri ubugima bwaye nyuma yere kwigunga umwana yo sirire nonye nabo ise na ruwarete bono tutete kumanyanga kero kende ngakyumugano yo bete gwika umwana yo gosiri ubugima bwaye ekegera amangana manga kwaniriwe nga kero kende nigaro gitu umuibi kero kende nigo bayetanete na abana bande bakarwane segi yayirete umwana yo kero kende goitwa na abanyakenyoro asingencho kerike gotebekananga nigo aibete gosegatemete kuba unereria abana babwate egintu buna chikapi chigo turatebe bali koira echiro kurende
mugano uyu esengenjo tutatagete gogwa gokora emirimo ne chinkuma na kigaro twikira ase ekenyoro kiga Keinani ime sublocation ya Nyambogo irikonyora omugano goikeranu buna orenge aiga nigo tule ntomongina omonyene nkeyo uyu mwana yasirete at the same time omugako ye asirete mugako yo nyagusira niga gotebekana abwate abangina babire igo mwanchu muri Nka TV ninkoretere nseme ntangani yo mongina ngino omwana atwerera buno omwana asirete na ntochi kuigwa kurwa asa abana bamwabo abukero kende barengo bamaite ng'omugano yinga kiorenge then tumaye kwirana tokoretere omugano no mungina omonene bono bwo mugako yo nyagusira aigo yo torenere nero mungina ukabire asenkeye kegero mugako iniga bwate abangina babire bono igongo kwarega nitogenda mona igo ikomoere singencho yo mugano yo litukori rero nchebuna butambe nikoro kwa MC Dudus karibu sana mungina karata tuyanga maleta buno kuruko Maleta ni Elizabeth kwa muka Mwakanya karu Mugako yari na arwarete bono omwana yari na igaitetwe mwana ina amenyo kiriki kilomita paka akaja gusio okay itangani omongina pole sana tio turachakira bono omwana turatiga omugaka tuchakira omwana buna asirete karato te yo mwana oyo ngakiakorukwa kero kende ngosoma arenge ngakiangana tumanye kumanyanga igiakorete nkirekieka mwana ya wate miaka 14 ari standard 7 ari twekara samata mwana ne bono December bono rende igo bacho gosanete n'abana twebigori biyaye bakaba namba turuba naega bakabwatana bakarwana bono ko barwana muiburi ya makamyo gagasoimo ndi basoete kumumyo kirende dio kaikororera kumukurira umuibi lakini tabwate kende ko kyali koro kinga no muibi ali bamwagete bakamukura bono kingo cha kuminyoka kurwa sinali ngakabarwa kanyora rende insala pole sana lakini rende aba bare goito mwana uyu mbara aba bono iso ya abana aba babere bono gari semo ko mwana uyu mumuro mwabo tatu mwabo no yimale munero chite kubwati mwana uyu ebi bono mumuro mwabo tata biara na ise mumuro ibano nya uyisa abana aba naba mukino yo no tulirandi kurweke ngumbo gocha nabo na mugaka na ru yo korate kise kinu mugaka tu na abana bairindi abana mbono bakorate nane itaibana bale banena ana baketu onde gape ni muegente kike kaba yani gwetero gokurero kuba mukurire ngano musali umwana uyo obuna gukina kero kenda no mate chimbuchia ya kero kende onyako bwatera ni guna kende yonsi kenga no bututukanu kuimuka gento kyomonto kero kende gusali kende kyomonto ya chena na korora mungina bana bale ngubwate ana sinana bale nane bale abana bonse bali koiboire bale nane abale hayire ndawo bakororekana nane bale abakororekana bombaro nande batari kororekana baro wasirete bono datana ubeke basi kai pole sana yani gabana nabo limbalenga kwa abana bonse nabale more than 10 bale orindi asiko nyandi bale bonse nabale more than 10 lakini bono rende yanyale kanira bono mwana uyu uchete goitwa yaro mwana bono yuga tata sinamba yabali basirete yaruka cyama wanchisirete igo abana baombasirete babiri na ndiri tangana igo yo sirira bono yo gatatu oye no yo gatatu ngabana baombalenga batigaye ana bono batigalete nsaba anyway yasaye naro bono ekero ayengo gokoro boti ngumwana uitiro roboti amanyinga gangusete saminyogete guguchia ndarenge buna nege kake gucha magega oni nchira abanta basongerera amanyinga kando mango omwana umburi nchira basongere iraria nande benkaigwe egento kiabugete ngapo mayo omwana uri ono mungino yo manarongu ontebe tiguru ikingumbu ngaya mwana ta itaitiri ngotamire guchinya iku chinya iku rasenal mumbu gaige ngotamire guchinya ikuru kingo chikubinya kankanya omwana bakire bono wakoreka igara irense inkumurangiri tari goitaba akano ani enkore elio kana ria rugita masombo
sinachi gukora kende bagantaikara menya ki mwana ting'a atarakora ki ataramanyi ngaitaira nanda jo ikomenya ki ngaitera mwana ngomenya ki kanyora akorete iga bigoti buna igete ting'a abekeire amachoka echube yintang'ani buna erete mwana ori garugete amanyi ng'ana riako kende teigo nomogana oye nabo Naki wateba okorokwa? marieta ni Elizabeth Kwamboka. Mwancho murigereria Nka TV tugukwana mong'ina Elizabeth Kwamboka agaiga ne enka yaye igaro mong'ina okabere bumugakuyi nende osete bono kero kende ekero omwana asira kwamwirire nyagitari kero okomweki nyagitari moya ari Ile kintari gukwana lakini moya arenge ekero omwirite nyagitari ngoya nare kere ni nyagitari kwamwirite tinga nyagitari tukunyaruka choiraiti ya iguru aria no tumwirite ndi kwajoriri tarasiro korani koronja arengo na gwakarinde lakini akamanyi ngali konya tarakenda one naria jinsa chiabete tuchi kena ria chitukuruka amanyi chagusira ekero omwana omunyagitari abatenga omwana osirire mugakora ki bono etuchiete ororo tukabuta atotaire nde mono omwana ase inche asirire amaboko ya eserekari etura eserekari erangeri gweche kopikia omobere tugasinda ororo mpaka saa sita karibu saa saba nari egari echetere nde botuko nari egari echetere nde egatoimokia egatwaire Nyamira omobere mwachete Nyamira police tukaenda rinde omobere ororo naro twairete rinde tukayobeka emesa iguru mwana oyo nyugachete bono iga timanyeti nyuchete koyogacha yaya mukaru Nyamira botuko tukaru Nyamira botuko nari twaigeta iga kero mwaikaga twaikaga iga rinde chikurate chigaba tugasakurira iga rinde twachigokora kende iri mwako nari nyomba mwaka no arenge konyete rinde tare koro kinga nari murwire mono tiga yache tugikokora guse simbana bakamugwanite abana barabumbura ko barari gwachire gegana bagotenga maguri taikororekana gege nabo ranyore asibagenda ngaki batebanire iga okora ng'amagosa narabe no isokorora akabete buno yos tukete chebuna naroche okora ng'asi tuketera ado gari kuna gotebanga bakura bomukora abana bose bagakwanite akangusa mataro narengorora arengisabo kino gutenyara atari kwenyara kugwa saringi nomukora ng'ana ngusete genteke tibakana gukwana ng'ago bakura pi na mwana ya anuri tari kino kumurangeria aro ngororoki ngunchore arosire ono igechega ikera ritukuria omwariri arengeria gatatu eria guchigusira bona aje kabumurwire mono ari dia tebete ng'aburi atuti taiya ese komotebi aya mbaraja ebakare na mumuro mwabo yo mwabo teneina ngocha bari ni chinsa chitaraba ya buri inda yangangire mwana utaya nyumba nikamotebi aya ngocha ni chinsa chitaraba ukimana abakunekeiria ngocha bari baragire enda yakora nari achite kwanyenda akaene kiaganyora nabo tutigade bado buna tule ichibundiri arochire ndiguru ya mwana oyo binari kuna kumurangeri gocha ende bado kora mwanchete mono nabare kuna kumutumbe komotebi nyarebe ngiretere gento gete arenge pastor ndi arenge bugango no gusira kwae na basirite igo kwanya babire bakana kurureria matukara amange eri ugite mariogi mwaka umwana no koranga entiki bana bagigitege bagacha kumuita bano igora isinche bono ntaka kumukororeri naki no mwibi igo kurumage kobe babire bakumuruka babire bakubekeri ugiri sana korubuno mugako inere buna achete kurwara bono mwaka rwarete miaka ere mwaka bono gacha chagete kuru December ari achagete tukuna gotebanga na igura asegete December omwaka weta na igure bobe ntende ngateba bono kindi ngiyengo kora imukabona togenda opimwe torore shida yawe nereria korete ki ero mubere nkamwira agache agapima akubaka ebisire agatembo ni gatoka asoire kubimba amaguru bono maguru ari tari gusukia ngitari oyo tinga private chagantenga yayo mongina egenteke
Mako yaro aitarwate nyo uselini. Nkata ibana tinkumanya aro no chiburuire buri mubiri omuntu nyari ko butambwa na mburuire ki. Nchibono nkaenda gusiburi kalende nere kwenda. Talire ndi yachete goikera itukeri umwana yagwitwa nere nali yachete gusira ndakamubwatio. Igo igasirete ritukeri munyuma y'omwana gusira. Umwana gaite turi tukuria mande. Nera agasira Jumatano. Utuko insaisa. Mwacho murigereria turasenka yo mongina Elizabeth aiga asirete umwana yo mumuro yo itetwe na gatia abanyakenyoro abukonye babere bakomokororera inga n'umuibyare korengana no mongina Elizabeth nagoteba umwana agaitwa gatigiru cinko machimbe kare binyegitari igatoka nka ubuma bwaye mbuyo naende nyuma yaye mwaka wa Elizabeth nere gusiri ubuma bwaye nyuma yo kuyiga umwana waye gusirira ubuma namayenda manena asenke yo mwancho murigeria kana twende kanyaro mugano yo gwikerano kumanyanga kero kende nka ningi kirirete umwana oyo ogoitwa kero kende umongina Elizabeth timaite birengere bya ombire biebe na kero kende okugani ko ngoro kegere kero twachanto konyore tinto igumwarenge no mochief chief yana timaite ngambi ndo kimware gushigurikira agana ali tombere rende tushye babangere to mubiro kora tuchuma ono rende kikiabete limbana ngere tukurumande kagenda tiga bande bigena mwikaranse mwigwane ndekerende gekoreki kichikorosibwa egere mibere kiara bono badete kore tuyonse fu ono rende na kiki kiabetereri bandangeri ngancho bono twende tukanso iki na kiri kurume kiko kigenda gokoreki Ekinangere kebekiro. Yo so eterende wenyaguita. Wenyaguita na mnyogete already diara kabeke report. Fano nchiriri omwana oli bunangitete chinguru nche nachigo banguru chindere nchikuira gitambukira. Tiengo tora inyoro ni kigusibuya oyo goito omwana oyo ngakia kuruka omwana oyo. Oyibana omwana orende bano kale mu murumo abo yo. Omwana oyo bono oyo moitete ne yanko yaye moitete. Oyine yanko yaye moitete. Mumanyete buye kamoita. Naenda kashikurize kina polisi. Iya akamnyoka polisi ndagalika na mabomba amanyora tanaro yakachigunibere. Ono mwana ine kinkubo. Mabomba ye cabbage. Cabbage chini. Asimegete mugondo kwa. Na asimegete mahate mabo. Orini nabachitera akalika ekinanga ngana gaitune na mabomba. Ona mabomba nchaga nsinyerinde sabo gurerete kutaminyoka naro na nchenya rore kashyugete busibuane. Lakini nate betenero muito. Ya kuna gukana lakini kilometer. Nchebiye ko ruchinche na mukantinga mutaya kuri mu murominto akitako minyoki umwana igaye no mwibuli nya abana bagosana akwari guchesende tukwane torende nyo mwana wakuwe gisagetwe umiswa torenki togokora akamnyoka rore mwana yo umiswa tunorulio oyo kero bali kurwana no yo kero bali kurwana irende gukinana bali gukinana akabanga na mu misoko gorake to nje nalingo chikubatanga akamanya kuminyoka liyo kesende na pyo asa kuminyoka nganto kumudiga mwisho na wa mwage trende wa kanyoranga ubugima bwaye bamusiriri yabo igobono ayengo chitoka ukabeka nayo roboti asabanya nyimbo tibano rinche na ereteri umwana na murigeretiga injira ino gweti amanga gubichinyero no akurumunu tibano na chete ko banguru nichete ko irandaro sikitambo kirukende yaya bono ekina goteba kere kurusigungereke oyo ni urendo chete ko murikera na kirende torochi moberuri to gosoka kera baete kurwe serikali gacha kunyugagara bono rende ga bante betyo assistant chief tebatinye kine ke bona sinjukira magokaito uwo gucha bakasende torosi ibinde bitukure kina kituge tugute kuba kore turinde bareta ruri mu bayenigo fonde na kinara igo yo gotebekana goito omwana na gwateba bwanchire kurusie kina oyo no ntaramanya rinde barabu ki atamete taya yotai ya tayanga abana bayembaro umwana nera tuche tayiga igoro tema gusaba amabira nanche na maitero nchekere na nyote simi nche na rere tenka bolinga nkitatare gokorera mwana yo ngana naki mwana mumura
no baguchirana no kero kendo mungina gusaba kwa onkorokio kubika bono na kero kenda si ndo kurigereti me Inka TV gusaba kwa onkorokio konekangere kia usekero kia ongirike chabana mwale bwancha mbwato mwana igoro murema oyo tabwate nchire ndakoragera bono n'umuchina uruche mushane no gai niche binure bono nyamware gonkonye abo mware gotema murasire simukonya mwana wa mwale mafunga kia wanga kia limaretanga ayo koranga n'umutu mporo monene nga ntomororo mwana we na bakorekana manchu muligerere Inka TV tugendete komotegerera omong'ina Elizabeth oyo mwana yanyarire ko bakagusira no mugako yosirire at the same time nani mbadakire koretwa sowomo na kwainiwa at the same time kinga kichicho manchu muligerere omong'ina Elizabeth nigamenyere tubutaka sana naendo atebire nabwatu umwana bwatu muchando nero takire kuligereri wasinye gitari afya yaye enyara kuba gushugurikirwa gusekero kendo chikwira na buyana gukina burunge na gutwara ubugimo buruya tugandi turarura umwana oyo ekero hakuna kore tu asigika egekekiribusyo mungene Elizabeth gakurekerero kyanga kero kende asiru nere anyara kuba gakugenderera ubugimo obo Elizabeth ngakyo muhaka gesaruara nabana obwate nsaba enyomba ndo cyo bwatayigane mu ngakyo bana bamenyete na bambabwate nyombera achibarara tu asijijirani baguchibarara nyumba mbabwatira mbana kwagachiba nawale akibakoragira ndagirangu ikibaruatu tugusiurikira agara bacha gwikire ndagira no aneli tukerio yacha gwitu twabwate kende atebete tigansoke onya iso igwete bengande nkamubanga nkamutaigaki nakubwata iso rindo bano kaerire umusoki isiko garinge tu mureho umusoki umubeka akatimo keirari entonkirari twarosati no akabekirwa no mwana ingamweresera ku nyumba nche nkaira rinde isikari karingo cha guchikura to bangu bisabe acha goteba inkina ande go naruka atiga mangana gusareka na yaga banga onsi agamburukana mwana uyo sirete kero kende ne erenga yamenyete ai tuche sajijirani bali kuraro muchika mbaba tasayero kanye mbarabe kirusayga nyumba na bira ya mwe mwana wate woro walete kero kendo bwato balema yo kalenga no ibona agare namba ya gatatu isaba banene rende yo bwato balema yali namba ya gatatu mwancho muligelega tugukora no mong'ina Elizabeth ikiagera kwana igoro yo mwana waye kiara kero kende na botutanya bali bagali gukwana nere na botogani nga ororo mwana iyo elinde tumanya gukuru mugono kurwa Elizabeth tukwane no mwana we mumura wigero kende ubwate timu murumu abo ekerare go itu atotebi nga ekiaro chengere kieke tutarakwana n'abanyakenyero bande igati yabo umong'ina omonene bo mugaka nyagusira umugaka watemarike guru chali nyakaro tariki mwaka Joel kero kende de botwala kanyoro mwana ya kanaiga elindaro kanebicha oyo kijana kuja achira mwancho muligerere Inka TV umwana gukwane runero oyo sako muligereria nabwato muchando moke kero kende haganirwe shugurikirwa senchira ya bene nere anyale koba ga kwirenera ubugima bure uburunge mong'ina Elizabeth gatabango mwana oyo kabwato bari maboke ubutakire kero kende gushugurikirwa elinde nere airane burunge kero kende natogoteba butambe konyo yo mino karoche asuko nyara naye nabo uranyale kuba kugosini wasenchira ya bene igo gosaba ku mong'ina Elizabeth ngelinga umwana oyo anyale kuba kagokonyo asenchira yamo gose yende kyagerosa kumuligereria abakororanga umuchando nore omoke kolengana no kororekana kwaye umwacho muligereria nari gosaba nga ndarabekera break ya bwake kwirana gocha manya kwirana no umumuro mwabo umwana oyo usirete bono itire ne yango yaye nga oyibire chikabeji neye nyuma yo mwana oyo kurwana ne chikaze ni cyaye
yanko ya mwitire ya musiririra lakini ekazi ni yaye ya monere egotebekana ochita asinkeye asingencho yugo sabo kwabira umongina Elizabeth timati gusekero kende oyiyo chita gusabo kwabira nkwa mwabirete twamutigita mauganya sae bono nye barakorete gusimba akorete bono mwabirete ndona mwancho murigereria Hinka TV oyo twakore nero mongina Elizabeth mongino kabire bumwaka Joel Dasenkeye bono mogaka no mwana nigo basiriti bugima na matanga gegotebekana atakire koba asubwamo nenkeye niye bwato butakamono mwancho murigereria bono riswali bakwiborindiringa ngakibarache konyara uko bakwimukia musigo oyo na kero kendo mongina Elizabeth nigakwiboringa nyuma yo mwana oye goitwa gusiri ubugima bwaye mugako oye gusira igabwata abana batano na babere batigaire bono ngakigose aranyare ko bagakubarinda negati yabo twakworoka mwana oyomo oyo taigweti bigoso tari buya kiafya utakire kurigererwa n'abataramu gose abanyagitari irinde afya yaye ikikwirana urunge tuchiandale asigekegeke rwose de kwirana na mumuro mwabo nyagusira atoye bicenyenge ngakero kende ngikirerete mumuro mwabo woitwa mwacho murigereria Hinka TV mbia mona sana singincho genderete kurigereria channel ya nambe yamo ya Hinka TV ona irane na inde na mumuro mwabo omwana nyagusira twakone nangina mungina Elizabeth inyuranga no mugaka Joel na asireta Asenkeye bono omumuro yo chirega igakurukumbachi uchiyaga totayamalia tayandi bunakurukora kini nero bwatumugano bwikirano nganga kimumuro mwabanyate ko bakagoitwa ikigera babeire nere no mone narasali namanyete buna babeire bagukina sobwamo na gukuyamo nacho totayibwikirano nga ninki kirerete kero kende mumuro mwabo bocha goitwa na isemoke gose anko yaye karata ya maleta burungu no kurukundu samaleta no mbajinya karunguruku aina ramanyiro mono na ase certificate yane stene nyangena certificate relie en part certificate nje stene nyangena nakaru ngosomol omete ase nje tindi gosoma se bono iga na ndo omochando no chituka baiga jengira siti ngorete tinjeti konyara gokonyo bonde gokwende school magisianga kwanya tekero wakata class 8 magisiaro na make tingo nyara onyakwanira chu na kabere tindi kwenda school esinge njobo kurekani wechi bese nenge ito ni gwato mochando monene ando monene no ligere no eminto ega no bokorana naki bochando no roro kero kende kero wakora class 8 ngi wachaga tokora na jete na tete wakore kosi no ni ya driving lakini asina wangirete mbachete konyara bese buya nandi konyara na chakire kosi ya mechanics korende tinjete konyakora ngaigo na tina rangeri wakagasi gakega na kora kagasi matuko makega ngaira na gocha ka inje nara support tata no ene kerari ngaiga na tana arwarite nara mokonyirake onyo tata ojete gusira na tebana na kina inje nariete kyane nonye na chete konyora kende kende buyega okay pole sana asinge nchogo siria tatu minori tanga na gusiria muromino tutete kumanyo mugano muromino kero kende nkikirire tere goito kurengana no umanyi bwao mwana ominto nabogete buya litukere ni magambete na tata ominto buya tata nyakomote ngonchoriga mbagambete bakamambi nje nimbogete ngacha tugakwana no mwana oyo ominto omwana ominto agantebi tiana araire ng'ombe gochia birugora nanyerisia andeiti ananyerisia ngochane gocha maroba tukwane abatire takaibera n'eng'ombe rugora kera tire takabera n'eng'ombe sabiyari kingirete iga tata nare konyakoroseria ndagera ari no atakarire buya ngama kuigwa abantu bakura kurura nindebeti omong'ina waba ngamoteiti ona ararora nkikiabere ruguru gaiga
ngikiaberera oboroga iga abanto bagokura aro ngatiga endagera eywo bwango bwango nkaminyoka nchikorera inki ngoika para ngatebia omwana omino nere bagosana na abana bande nsa iga bamominyokire gochia abwo nkamobwatia kengima ngoika nkanyora omwana ominto nawete echae koboria abanto bagoteba tenena ororo ng'o omominyoki aba nanyota bagoteba gaki inche timwageti kore nkaboria ng'o orende omominyoki omwana ominto ninchiete agwete aonchogete arigereretie omotu na echae nyuma amagoro nchera aria ngachia komorangeria akoitaba okore korende akaimokia koruga abwo akaminyokia nyagetari mwana oyo tagosereti onde takoreti kende ase erio ya obotaka bwaito intwe naende tobwati kende bono omwana ominto nabo arikeire nati na ekabeji yairete na cabbage eywo ituko erio takoreti kende iga achiete eng'ombe atierete agachia korisia naende omwana oywo akaimokiwa akairwa nyagetari ngoika nyagetari nainche nkaiga obongo bwane bono korwa nsa aria barwanire bagantang'atia enswe ime ekero bachete goancha nkanyora omwana ominto obekeirwe erio obekeirwe amache abonchoka ekero aonchoka nkarengereria omwana ominto ababeire buya nkania iga agetwa omotu agatwara ntano breeding bono nimboretie nati inki motakai komorikera erifaa agende nyagetari bagateba still tiakorika erifaa nabo akorikerwa lakini eng'encho taigachuine private yarenge eng'encho tia omwana oywo agosoka besa chitaragakanwa ngateba gaki tiga nkorekwa rende abanto bacha iga tokwane abanto ngonya gocha barenge komorora tiga abanto bacha iga tokwane omwana ominto aminyokiwe nyagetari omwana ominto akara akora amache amatang'ani ekero aonchoka akaroka ekero aroka akaroka amanyinga omwana ominto omoyo okang'anga ngateba omwana ominto ekero aroka after ataranda koroka ntwakwanete nere gantebia nindoche abanto baminyoki oyo ng'aka nere ntarochi nkaigwa naende bono na obororo bwania nkasokiwa isiko nkabera isiko nkoirana nkanyora ochenchiwa korwa ase aria enge oirwa Rwang'ao ekero airwa Rwang'ao ngacha ngakira nkairaniwa nkaorokiwa no aria bono obeire buya inchu mokorekwa rende inchu oramorigereria nkaenda nkanyora omwana ominto onchokire nkarengereria bono obeire buya ekero aonchoka akaroka amanyinga rangeria abanyagetari bagantebia omwana oyo omino obocha oboria bwaenda nda nkoroka lakini omoyo okang'anga akanya gokorekwa rende bono ekero aonchoka agacha akansa ekero yaikire bono twamoirete saa saba yaikire bono chinsa chia amarogoba iga saa 12 omwana oyo agachaka bono oria okorara after abwo iga aria korangeria goitaba goitaba tari gokwana okomoboria atubwa ng'aki egwete tari gokwana omwana oyo ominto nabo aagete bobe naende nonye na oyo omwagete inche ngosaba nonye nyasaye amwabere naende atamaete gose ng'a omwaka arenge amoite naende omwana oyo ominto inche buna nde iga omwana ominto nankonyete sana naende omwana ominto nkorora arenge aria omwana ominto buna are iga onyora tarakora sukuru lakini nabo kware komoa esimi okoroseri agogochencheria nini okoroseri nonye na echiafisi kera chisaregete ogochencheria nkamotebia omwana ominto kobora inche nabo nkonyora nonye besa enke nabo okogenda gose otagete chio ntobwati uweso
chupa na secondary mwana mtakore school ande sawa lakini nje bonoriga kora nyore bese ndigeri chibese onde tarano pipi yeroni ngamotiga ke indu chokora tore ngora kora ama te kurundi pipi onyoro igire sabari nge pipi kyorundi no kali como que no mo karakari oringe sebintu bya komanya mwana muntu namo gusira kwa ringe yo mwana yiga ikasa 12 akarara buya kuruma kuri bonande ukangondoki nganangarangiria abanyagitari bagante ibona na mario ali akoraki akori gasyo mubiri nga agacha kaira nasa akarara buya omuzani onaruchite komorora kamate akiliwa jire ko injura ara mondorera minyo kenga mbeke goti na beke goti kende isutukerio injumyo ka nara minyo kande te goti mambi kuri nari kiruri fa mambi ka wika mambi ene nyagitari ingo ikaira na ikiro worari njenga ngaigwa abantu bauko ene bi na mete usono mwana ominto okure birengera libyo no bigacha tata na ruare to iguru mwana urwani tato kwa njeti na rengera digo sono mwana ominto okure chuma ominto nonjo gete bono ngarengera ngamotiga karire buya bicho wika ngero gorugari abantu bahote atu okure ngaigwa moyo. Pole sana bro, pole sana Ndemalia. Mwanchu muri Lwenka TV oyo mumuro mwabo nyagusira igakunyira una banchaine otebire una umwana mwaba mukonyete mbali na bora bugutwara ubutaka mbachi kogendera gusoma lakini mbabu atebire ngere ni kisemi gite cyuko iboreranirwa kero kende cyatakire ko boost wake gusekero kende bachi konyora yendo bakora singinjo yo kuimuke familia yabo igoro muroyo gakurukumbachi ahino muro karenga senge yenduya Nchomo muro manene mama gatanga neti abeseke nchoju aliko bwati pole sana bro kero kende nkikwale ocha kugania asundi bwensi ukuligere tiga se TV enka nchazo kugani weito ntubwati na nyomba karamo kuligereriga mochito no liense na ande no liense sana ntuna tolige tore bone gatwatiga ira bana saba se familia ito bona ni go familia ito nerense asichibese ntu nje kunande ga ninda tengorara turi bakanjara na nyomba ito tibwati bese mama akori tata na karigire na tata na konyere sana tata no muntu karosiri bitonga onde bwensi muntu teyo tamanyete tata ominto tata ari kuruku nyakaru tariki ina riri amanyire nare otariki emanyekane tara lakini ubutaka bwito muri semono nande bone sauri butaka bwito burense no mubere twasenyuru na kitokora orwe na emoche onde bwensi oranje gokonya omochoyo ito nabagotokonya na inche nintete ng'ende nkure kosi natete nande ndengererie ina nengererete nonye nasomete onde bwensi oranje gotokonya na inche nabantete ndorekane inche gokonya na familia itabatigaire nabake nande abana bake bono mama ominto chinguru cha mwereire otigaire bweka inche bono mwesuko ominto turi buna abantu abanene abana ba minto nabake. Okay, asante sana mwanchu muri Lwenka TV nkaite unekwaneiro mbachi nabura kunika senchera ya mugose yende kurengana n'ikinkwana cyaye kurera kwaye namagomba kuboka asengicho umwana mwabo oyo oseti uwo magwaya amatuko makayetire tali asengicho korwara lakini enda asengicho goitwa ne yanko yaye asekinyoreke gya nyambogo gaiga
sublocation yeye abo bwata magomba manene sana nenka yabe kene mechinjanya kubwekana na twenzi ndokorengana abanya sara gusini inchira ya muguse yende naye kiri gwatwarira kena bora rumiyo mino na inde na bakonya urugusiniya machumuliro inka TV nataka koire deka ya kwane na moise kumwabo uyiyo gotebekana ngane ro mone na senkeye nera kwane ngane ya mukiranya lekane tumanye kwirana na gukwana no umungi no monene bo mwaka Joel uyiyo sirite buguma bwaye na inde gotebekana nga mbabase gukikoini wa lituke limo na umwana uyo waye onyalere ko bakagusira muro yo sirite ngikona ko komuleta buruka maleta ya kuruku Simeon Nyakaru. Ndugu yane pole sana remereli nyasaye na gukonya nende na bomuranyo linchira yukwegenderera ne familia na kero kende yora twara gukonya na bako bakonya senchira ya muguse yende na kembe ya mono sana. Asante sana mwanchu muligero inka TV nachira se chisekendi 30 kiri gusigangirane ase nginchu yugukora chinkwana cye masemo no munyero komonene asenkeye yomungina Elizabeth no mwaka nyagusira Joel ase kenyoleke kia Nyambogo ase wodi ya Magombo constituency ya Kitutu Masabe County ya Nyamira mwanchu muligero inka TV oyo bantu chukwana nere yakoro kwa Evaline nero mwise komonene asenkeye kero kende tujiko takanera to mangana abire kero kende nkia manyete goro yo sira ko muri mwabo na tatu mwabona asire at the same time na kero kende arwe kerengera likiaye asinchira yo bwenge tutaragenda gukwana na umungi no monene bwo mwaka Joel mugano yo nabo ubwate umugano ndeime nemegane ibire kugokira at the same time ikegera umwana nasirete utarwaleti uyo itire ne yango yaye asukuru ku muibi wechisugo wechi cabbage na boigo omwaka bwenkeye nasiriti buguma bwaye nyuma yo kuigu umwana yo kure no nyanabo orabahire gakorwara kirinde kere ugu umwana yasira nyuma yaye nere agasiria oguma bwaye karibu sana Evaline litanga karatu tenga malita uborongo no kuruku asante sasa Marieta ngoro kwa Evaline Agata Nyakaru somos pati monene ase Elizabeth uyore mama kero kenda ikyo mate goro kero kenda yo gusira kwa mumuru mino na tatu mino at the same time gusira gwa tata kora kutatora arware for so long nonyene chanti chane chatemire kura mashugurikera lakini ndibona nechenga kichaye chaigete kindi ngiatora kwane nense ekero montongo etale ono gukumi nkorenga umwana mtoga asirete tutamanyete nande mona kabisa umwana yo minto nkagikora nechakirete ni moirete tokara amenya nere tutamenyete nere arikemera na tutamenyete nere asige kegetambe lakini njeti ndochi obe bwaye na kende yonsi kyaro kontebe nabona ari komakore lakini bone kero yachite guikirega na nche nkumeti kero kenda yekero kya onkereke gusoka ne kwa onkurukia buna umuswate mwana se family nchoko gani kwane mama otigaire weka na rotigaire no muiburi minto munyeroche ne kororekana mwana minto na arwarete nera natakiro bokonyi na bande mbale skoro onenge tutogo sabonye moko nyara no mogo tema go to support mwancho muri Lenka TV enke gukwanerwa tumese kamera ya nene nyara ko bage kumurika ensemelia nabo mucyo yokorekana ebicha ya nabe korekana ngenje ngabune indeed nekene nga mbadakire gusirwa lakini asebono umuchandoro no ibwa makweli mwana gusira na ise gusira asichinga kichimo nabirege ntege kongu kubugulia umusigo uyu mwancho muri gerelia unere botambe bana kero kenda banyarukana botatu aramangana mange na nere tarengo ngwarengo kero murumi na gusira sinari nkoro nakekora mugano yobo mwengo mwancho muri gerelia turi gusabanga erena botukora mu bwatukira abo bona tonyore omo sugusomo ngino manene bo mwaka Joel uyo manyene nkeye
nere ere bono gara chigukwanira kero kende ugusira ku mugako aye aratotebinga ndiba umiranite no mugako aye na kero kende kerare tumungino yo kabere mba korete chinkwana ili happen namna gani wikigacha gwikiranga nere onyarire koba ga gocha singe nere no mungino manene natotebinga ndi mugaka chagete kurwara na kero kende muchando kiabwate kururitangani tumanye gukwana n'abanyakenyo babere tukora umugano yo hasiri tukoria rero kusaba tuchiandale mwanchi muligiriro Inka TV mwanchi muligiriro Inka TV nande nigo nairanira subwango buna nakulire irankwira na no mungino monene bu mwaka Joel uyole nyagusira bono igotebekananga urwarira sigeka igetambe mungino yomoke uyu mwana yasiri to mungino Elizabeth na twerera subwenge igoro yo mwaka lakini bono yo tugukwana nere no mungino monene wenkeyo mwaka Joel uyu mwana yasire tenere agacha gusira ubumwe bwani gabwatabangi na babere twakwana no mungino moke bono nere mungino monene litanga ni karate nga marieta umuntu marieta na Amerika mangorko Amerika maningo Nyakaro nje gondo mungino manana somuje egonga kwalega ni Elizabeth ninje mwalega ne tebno yo muntu timenye gonde na chete kuchikitare tukanyora makosa make nkagenda kitare nje ngo chasinke yebuno mogeni no kona chete seita singinto na leta tema muntu sirete kitare akaboga ko irani kunyamira ni nyumba ya itenge wano konya na ngo sugulika lakini kero na chete nikasikia mwenzangu wa ndoa ni mgonjwa alafu nikakuja kumwaona vile nilikuja kumchulia hali nikasikia sister in roho wangu alikuwa anataka kumchukua kwake, tukapanga na yeye akakuja kumchukua kumpeleka Kitale. Kwenda huko Kitale mimi ninaishi kwa tata yangu maana hatuna nyumba hapa kwa hii familia. Kwa hivyo hata nikaenda huko nikasikia ameenda huko akawa akimshughulikia na watoto wangu wako huko Kitale. Kwa hivyo ikawa nimesikia amesitisiwa na ugonjwa alafu akakuja nyumbani. Bila alikuja hapa nyumbani akiwa kwa mama mdogo, mimi nikiwa huko nje. Alafu nikaja nikasikia ati mwenzangu wa ndoa ameaga. Hiyo ndio ripoti nilikuja ameaga ati na mtoto. Niko na huzuni maana mwenzangu wa ndoa ameniacha na pia na mtoto. Kwa hivyo abamaterende bachete kurigereri bakaronga teko bekiagera ninjo mongino monene ntobwatie nyumba. Se mongino moke tabwati nyumba ntobwate oboremerwa na hata na familia yetu ndeta hiyo somete weseto someti abana ajapokuwa bila mmesikia wameongea na mtoto wangu akaongea wa nyumba ndogo ndio mkubwa nje na ganinga gaki asinginjo yo gotororera mabera marorenga ngakimucho yo gokonyu no usaidisi tu na nderendo monto okolete na mimi na nimesikia jinsi ambao mmesikia kutoka nje na mimi ni kama mgeni sitaweza kusema niliona mwenye alikuwa amefanya hiyo jambo. Kwa hivyo jambo kuu ni ile tu mtu saidie na mwenye analipa kisasi ni Mungu. Tumuwachie Mungu wetu ndio yeye atalipa kisasi maana sisi ni kama wana familia. Mungina kwate bokoroko Amerika mama Amerika mama no mugusiye swali kwa chitego kemanyere kengega. Mimi wakati nilikuwa natoka hapa nikaenda huko nje Kitale, nimeishi huko kwa miaka 25 nikiwa huko. Mwancho muligerero Inka TV kero kende ntote banga no bwe songorori bwaba kero muntu gwachira se eruga yine tari gukwana kero kende nabo konara eruga buneyo igonga tumwabero mongino yasogokwana igeswahili kiyaira kinero mongino manene bwo mugaka Joel gwatebanga umwaka Joel mwanchaine sana atwanchaine ndokiagerete mugatikana ugachikomenya ko bwawo nero kamutiga inkerekeka atwabeta toko nago pisa na kwetera chisegi mimi naye unika muondokia nikaenda Kitale. Mama yangu alikuwa anaishi huko, kuna shamba yetu huko Kitale. Cherengani isidi nikiwa huko. Alafu huko ndio ninalelea watoto nikiwa mimi peke yangu. Uko bana barengo watu? Niko na watoto 7 wasichana 5 vijana wawili. Abo mwanyolete no mwaka Joel? Na bayatanyolete bonse. Ukaenda na bana 7? Kwamenyere na barabo? Namenyere na barabo. Abasomeri ba college school? Barabo basome tumoise kenaro arota kitako gende kosi ya isidi.
Alafu kuna kijana nikitinda mimba naye ako ana leseni lakini ni dereva. Tuko na funguo kwa hivyo hata kijana yangu mkubwa naye sijui ni mlevi sijui nini, mtuombee kweli nasi hii familia iweze kuonekana kama familia zingine. Omong'ina Mary, kero kende omwaka Joel atarareta omong'ina Elizabeth. Nase ng'encharete Elizabeth ekagera mukagosana gose amagosa ine nabarenga kawaida. Magosa gani kawaida hata Elizabeth wakati alikuwa ameoleka kwa hii boma mimi sikukuweko. Lakini nilisikia kuna wango yake amekuja, mimi naye nikakuja kusudia. Jambo likitokea hapa tulikuwa kwa ndugu kwa mzee, kwa ndugu wanne. Sasa watatu wametoka, nimebaki na mmoja. Kwa hivyo wakiwa na shughuli fulani mimi ninakuja hapa ni kama tunaomboleza na hawa. Kwa hivyo mimi ni kama mwana familia, pia nikiwa ni kama mama mkwe, maana mimi ndio mtoto yani kwa kijana yake mkubwa. Kwa hivyo hii nafasi ninaichukua ni kama mama yangu mkwe na ni kama mama ya boma. Wodi anda kuuli omong'ina Elizabeth, omong'ina Mary, Elizabeth mwibuli omino. Ono mwakoralisha. Nobwate oborora kengo mwakarara ngwatwara riyanda yagerora. Kero kende nande gwatebire ng'a nyomba tobwatia. Oragachirwe nyomba bono nochikocha n'abana bali 7 ochikoba aso kubekirwe nyomba. Ero ntagetembekerwe nanje nyara konyore support korusiko nanjire ndase nore n'omonto omwana aigete nere nyore ng'ana bwate okoboko hata awe neresenisi yokogendia egari itakuwa la kwangu na pia la kwa Mwenyezi Mungu, maana mimi nataka nyumba yetu naye yaonekane. Kero kendo omong'ina tari asobobe ng'anchire nkobori. Ekero kwamenyire isike miaka yonsi. Ochikoira na kero kende nochikotwara omorembe are kero okamenya taebweka oli motabwate kero mwarenge mwako. Na banda twara omorembe kwa maana hakuna penye utaweza kuwa na digrii alafu yaani na majaribio. Kwa hivyo huko ni kwa wenyewe, hapa ndio kwangu nyumbani. Mimi naye ninaonelea la kwangu ni ile nije niishi na familia tushirikiane, maana ndio tupate joto. Hata tukiwa maskini, tukiwa na upendo, tukiwa tunashirikiana, itakuwa tu tunainua familia. Mong'ina bono nobwate obororo kero kendo mwaka osirire na gaiga na magana ya makuri tete okoboria maboria makongo, lakini kero kende nkwamanyiti abanyakenyoro kero kwara gosoka kurwa kogenda Cheranganyi ase kwamenyire emyaka 25 bagasinya kugaya n'eng'ana yawo utaragenda igomba asinye tukugayana basinye tukugayana ikagera ugasoka ukagenda nikasoka igobone kero ugocha iranyarekana gose kero kendo nyore ng'a mbale naende batete gukumina ng'a kugwachiete mbatageti bono kukwagachira no bakworokia sokoba ekyo rakora asumo gweka bueno aina rona sawa yani tusiweze kupisana ama wasikue wakinikataa na mimi nisiweze kuwasikia kenye wanasema. Ndio hiyo sababu ninataka tu tuwe hapa tushirikiane, maana tumesikwa na ile janga. Nikiwa na kaburi ya mzee ati wangu yanga akiwa na kaburi ya kijana, hiyo sio sitaili yani inafaa. Mwacho murigereria wetu konene no mong'ina Mary na rumong'ina monne bo mwakanya gusira Joel uyu mwana yasirete boigo. Bono nataka nkwane n'abanyakenyero babire iga omwanchi murigereria nka TV tumanya gukora omugano oyo korwa ase kenyereke kya Nyambogo ase egwadi ya Magombe constituency ya Kitutu Masaba county ya Nyamira tochenda ala segeke keresa kerebosyo gutugukwana n'abanyakenyero babire okasinjira yo bwenge tukora omugano oyo na tuyokorera wasiri tukoriarera kusabanga tochenda. Mwachi murire nka TV bono oyo no yomo bw'abanyakenyero na nakorireira nere tuguchikora kora chinkwana nere nere turegwa nkiera manyete gosinkiara kwana igoro y'omugano y'amakongo sana abantu babiri gosia kurwa senke yemo mwana goitwa se okuruko moibi no mwaka gosia so kurwara shinga kyo mwana asire mongena kiwata boguruko yetankora ku Petrus Kiano na onda sekenyereke abanyagosira nje bana bankere no mukobati bana nere yo mwana abanyagosira no mwana one twabire tokubanera umwana yakarangorire uburembere buri mwabo abali gocha na support ndagereirana
Ngende skuru amutinjire ndetengwati family na nagwacha nakubitiro bukenya mwana ina bana ritego gagocha nteyanti nindagira turugo ntegaiga karanta ya rusiri na bongo chamo buri nteba nantinga inari gucha pero mwana ya gucha gusira mamba tiketero urugali bakonga busire nyombe crusade yari gucha kwaba bayanda nyibitari ngo korana community front kora nkwera na ngo chanko nyara babusire ngatambi yamana ngo yebikuro ngo tukobole ningi ngo irana ngo yunga atuti ngo itwale ne araba gukurira karwa kimbate bintu bya serikali nande ndagenda se ibenti yibisareke ko bimiye kinyomba ngo irana ngo chanko nyara abana le bayirana babante ya tuti olio kalenjira moyo kwate abanjira moyo tinko nyara kubaikera ngo andango pike pigepi ngo myaka bakanya kitali ngo nyara umwana w'intware kumukwanira atuti nyaki kuna kungitabira kana kumonjira ngaramwana yitire kororokana ikintu giyogokwa ukatebuleta abantu mamu mwawe sikari no mumuroyo mwawe ntabantu tumurushye iga tumubeke ward kurangira imanya pipiyo ya moyina maite ko kumuki umwana yo gasaya konangira anti otaya gatike gatanda grali ante no tagete ko kali gatanda garon ko mochi ko marangira atuti ngaki ndaraje ko ikabana aje kongeresa nyubwate ngana ari bontebi umugambi yagacha tugateba umugambi tugande to kore yishigoro cyenkali kende ndkuremero barona abanesana tube ko mwana ya outpatient tugande tugasuri kali na umugambi no munyagitani munyatire batandite ko wasende report yagende bakombori ngo batebinkane ngo mwari kurigereye bice marro mugakore nyomba ne robe ne tabenye kitali atali umwana yo tugande tugasoti bakanga list tukaletera mu muroyo ngo chikonje kango chikurigera ngaro umwana urukira amanyinga bagonte no bucabwe akaratari kwaro kitaliri ende yose tugo tiko yonko mwali stinga tumugambi tigamya kaba kandore ndetera umwana yonde ndagira umurende tugo chaka ndara ikakege kagetali gatanga ngo hakirwe simu bitu umwana umwatiganye gitali yabo na tukandanye gitali yana nari kanya twatera achikokorera scan anda yamo kungusekure sime kurensema wante bitu umwana osire monya ndona ko babisa ono nyomba ali mwana ngasanga mwana iri matabo ngo kura no mugako yo ganya ari gete nyomba nakibono ngo kora kumenya baba ke nyomba iri mwina ali wakanyise ngo imuka kurushe mugako na nyomba togotira tobasaho kura kwenda tukabera ikinsa kintamba abo kinga polisi gacha tukemaka na mama mwana umuroyo mwabo manana tukabeka mu bira mochari ali ya mochari gateirani mwana manene gake mwari bwanja kuri iriense nenko twariko nyara basamaria bakonye umwana wo mu murorera yaraje bakonye nyina asobole muri gakora nintabanga ninyari tinko nyara kurenda abana bo mu nyamba isanike yariko ba oyomo bari ko imuka igaro gari konya abana aba nangina muri ucyoregeire bono takunyara nanda somo chibito bono rochira kana atere nchibika bakura bamura bonse bairire kandi bakure n'abakungu babo uyu mumba mtunero lengwa munne turi mu cyanda bire nere namusubulikira sana kumumekenya gitari tinkunyara ngo tamye gitari hakimo mpimire tararo barwaye tuga umusamaria mura mwanje gotokonya mama gotokonya murote no mukanda akati kunyara kumukeke nyweke yoronke nyare Biamono sana mungina tata ile biamono sana singencho yugo sangana nka TV mugano uri umwenge ubwate igoro ya enkeye mwanchu muriria nka TV uinoro mugano umwenge korwa sekenyoleke keinani ikigutoka ime sub location ya Nyambogo asa location ya North Kitutu kutoka ime ye ward ya Magombe constituency ya Kitutu Masabase county ya Nyamira kwa niaba ya wali wants to botara na sinchoka na kingo mugano yonko gochirora senchira yo wikerano sensemelie camera Brian McKnight Bridget Kerubo na samangana editing kwa nga chibiche chingo gochira senchira engai ni kegima mochukuro Nyamora kurwa sekenyoleke ga kiainani me yesa location ya Nyambogo ase location ya North Kitutu imeye ward ya Magombe constituency ya Kitutu Masabe county ya Nyamira kwa niaba ya Nka TV mchenkoro kwa MC Dudus.